Iqnan khawf tiqpov, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqzanq daefluf ngae, shaq-eu zanq-eu, maef-eu shuf-eu, shir-eu nar-eu, haiq-eu muir-eu tserjeq yarjeq javluf khawf, iqnan laer aernya aryaq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Zaftaq-euq dawq tiqdawq laer aer-eu uqdzan taq-awr nae, Jarlif tiqcanr ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ghaq par yurgeuf mawf mir-a arlawr. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 51 nae 52-anr guiqma. Zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darhae khoer baw ngae, shir-euq tsawrhaq maqbuf maqcaer-ir-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr, aqdui khawf parlar taef-a. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu canr boftaq-euq naqba tiq aqduimaf jawr dzawgeuf paq nga ngeur nar, zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya laer aer-eu mae. Khoerlof durni, zaftaq-euq dawq tiqdawq heu-aq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq-euq deuq maqsiq nya-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer zaftaq-euq dawq khoerdawq aqduimaf-anr bisiq naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a laer aertaq-a. Heu aqjeq aerkeuv mawf nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq, Yawshawr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laf le ngae, tsawrhaq dawqtawvluf maqshir jir minav-aer zafkale mae laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqyamq daef ngae, aqdui naeq-aer nymrkaq taf-eu deuq, pukaq taf-eu deuq, aqdui-euq mawqcawq bawgawq deuq, shir-eu nar-eu teu maqjav ngae, aqduimaf dawqdae gha-aer ngaejawr-aq, tiqghaq tiqpov ya ir-eu garma mae, yanoeq jir mae, tiqghaq tiqpov-aq yashir mae, mirtsaq khoertav maqshir-eu tiqghaq maqjawr-a laer ghaq yabif mae arlawr. Aerkhawf, Jarlif-eu canr haw ngae, tiqghaq tiqpov yashir-eu khoer maqshir jir minav-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yawshawr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq maqngeur nar, Yawshawr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laf le-eu aryamq paele-euq mae. Nyir deuq-or, mq khoertav darkhaeq bawlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laeqhmq ngae, aqdui dawqtawvluf tsawrhaq yawshuif parlar taef laer boftaq-euq mae arlawr. Aerkhawf, aqdui tsawrhaq yawshuif maqparlar-euq siq khoer, Yeqsur Kali jan-awr nae shir-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, Yawshawr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq, shirdzeur-euq deuq khawf, maqbuf maqcaer-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr, aqdui khawf ghawrmawr parlar-awr nae, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqduimaf ghawrmawr parlar-awr nae Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav yatanq puq ler-eu mae. Aqdui-euq aqma, aqdui-euq aqpiq, aqdui-euq aqbawr, aqdui-euq aqyuif aqnyir, maernmr mawqcawq bawgawq, aqdui-euq zaqdeuq uvdeuq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shirtaq-euq deuq, Yawshawr Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae shirtaq-awr nae duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf maqbuf maqcaer lafkhoer ghofdaef lar taef-a arlawr. Khoerngae nan aqduimaf aqkaqtav laer aer-eu mae aerlawq ma. Mqtav ardanq bae-eu tiv-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yatanq puq ler-eu mae arlawr. Iqnan heulof-aer ghawrmawr parlar-awr Yeqsur Kali jawrgar ghofdav ler ngae nan, shir-euq deuq ghofdaef lar-awr nae tiqkawv lof-aer tanqpuq ler ngae nan, aqdui nae pov za taq-euq, aqdui nae pov uiq taq-euq pyurshuir myawqganq, shaer deuq, shuir deuq, pyur deuq, daeyar daema, yarkmr, tsovmuiq taq-euq nymr, zawrdov taq-euq lo, hawbir, mawqdawq saeqkae, arlawq, pyurshuir jav-eu deuq-aq company ghawq jav nga arlawq. Heudeuq dawqtawvluf tiqjeq mq khoertav maqyur lef nya. Mirtsaq khoertav yabae dzae-aq jir mae. Teu-eu baqdanae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr sharnoeq paq-aer ghae mirnae iqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mya arlawq. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq, Maqngeur nar, Aqkaqtav laer aer-eu mqtav mirkhanq-anr teugar Yeqsur kur khofle ngae, tiq ghaq-iq maqle nya lawr, tiq ghaq-iq maqya le-a lawr. Mq khoertav darkhae baw-awr nae aqdui-anr kur khofle ngae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae noeqtmq-eu lafkhoer lof-eu deuq-aq, ghawrmawr parlar ghofdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf taq-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq shir-euq deuq khawf ghofdaef lar-awr nae ghofdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali maqjan ni shirtaq-euq deuq maqghofdaef lar. Yeqsur Kali-anr maqjan ni daefluf-eu deuq jir darkhae baw le-eu khoer, Yeqsur sheuqkhof lafle-eu nya laer maqsiq nya. Uqjeq jeq-eu nya, mirluv luvlar ghae nya, maqngeur nar uqyaer yaerle ghae nya, arlawq, mqmyawf myawf-eu nya laer noeqnoeq-aer mirtsaq khoertav yajawr yaf-euq mae, arlawq. Gaq-eu zif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqkar mq khoertav yajawr ler-eu baqdanae, khoer hmq-euq gharduq laeqhmq taq-eu loq nga laer iqnyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf mya lawr. Aqduimaf Yaqgoq meuq-anr le nga, maqmeuq meuq-eu jawr deuq-aq, Yaqgoq meuq-anr le nga taq ngeur nar, garjawq nae-awq le nya, hawbir nae-awq le nya, arlawq, tanqjir-anr lekeuv nar mirya tarjiq nae-awq le nya, arlawq, ghawqmya pyawq-anr nae le-anr nya-eu mae, arlawq, khoerpaw jawr deuq aqpaw nae lar-anr, heupaw jawr deuq aqpaw nae lar-anr Yaqgoq meuq-anr, arlawq, Taiq meuq-eu jawr deuq jir Gurte meuq-anr lo nae-awq ir nya, hawbir nae-awq ir nya, ghawqmya paw nae, arlawq, lorfav jiq nae-awq ir nya laer ghae-eu mae, arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, mq khoertav le-eu ghaq garjawr maqjav. Mq khoertav le-eu ghaq garma tiqkanr ngeur maqdanr. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-awr, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef-eu garma teu tiqkanr daef danr taef mae, nyir deuq. Mq khoertav le-eu garma. Teumirnae aryamq jav ngae, aqyuif nyir deuq jir sharnoeq lafkhoer yawdaef bidaef mawf mya laer heulof-aer ghaq bif ma, arlawq. Iqnan aqdui-euq lafkhoer, arlawq, mirtsaq khoertav tiqdeuq-aq nar, maqsiq nya-eu baqdanae mirtsaq khoertav pyurshuir pov uiq-eu mae, arlawq. Yawqha nae pov uiq-euq khoer nae janr ghae janr ghae yawdaef daef-eu mae, arlawq. Kalizaq deuq jir saqlaq deuq-aq Jarlif jawr-eu mirnae teulof-aer maeq taef-a laer, Yeqsur yaqkar laer-awr mq khoertav yajawr le laer maqjav laer noeqnoeq-aer, Yeqsur-anr maqhageuf lar, arlawq, Yeqsur-anr maqjan, arlawq, aqdui arnav aer maeq khawf maqjan, arlawq. Teu-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur darhae bawlar-awr nae yaqkar le-awr, aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae nan, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yajawr yaf mae, arlawq. Aqyawfmaf nae pov ya taq-euq pyurshuir saer nymrdanq myawqganq nae aqyawfmaf-euq saflar-anr maqyeur khof nya, arlawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar aqjeq gardanr coeq-eu laer, aqyawf-euq daef-eu saflar khoer aqyawf nae pov za taq-euq pyurshuir myawqganq nae maqzeur khof nya laer, maqzeur caev nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daef-eu saflar poeqdui dui-eu baqdanae, aqdui-euq daef-eu saflar-anr zeur nya-eu tiqjeq jav taef-a nyir deuq-aq, khoer-aq Yeqsur Kali-euq shiq mae nyir deuq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali shiq yoerle-euq teu tiqjeq nae maqngeur nar, aqdui-euq saflar-anr maqzeur nya. Pyur nae maqzeur nya, shuir nae maqzeur nya, saer nae maqzeur nya, nymrdanq myawqganq nae maqzeur nya, arlawq. Teumirnae Yeqsur sheuqkhof laf le ngae, mq khoertav Yeqsur Kali naeq-aer ghofle-awr, Yeqsur Kali lavsav luf-eu mqtav-euq nymr, shuir saer nae tsov-euq nymr jawrler mawf-eu deuq-aq, iqnan laer aernya aryaq-anr Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf kar-eu. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq-anr hageuf kar-eu. Heulof-aer ghae deuq-aq, aqgeu ngae yashir khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae yafle-awr aqdui-anr kurkhof laf le khawf ngir, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler-eu mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar taq-euq deuq jir, aqdui-euq cawqdeuq, aqdui aqyuif aqnyir deuq, aqdui-euq bawgawq deuq gharduq tiqtiv birnaeq-awr nae, tiqtiv shaernaeq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Arlawq, teumirnae iqnan Jarlif heu canr ghoe-awr nae, ghawqmyani ngaeq-eu jeq jav-euq khawf, arlawq, aryamq yawnymr nymr-anr ngaeq-eu lafkhoer, heumyavni-anr ghaqnaq naq ma, arlawq, maeqhu paw par ngaeqcav taef-a, arlawq, yawqghaq nav khoertav nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.